ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน Zarnyir tsawq puqle ngae, dawr ghoe tmr-ir aqkar beu. Zarnyir tsawrmawr le ngae, dawr ngae caw-ir aqkar beu. Tsawrpaq maqsiq tsawqtsaq lof-aer naq-ir beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer byaq-ir beu. Khoernmr maqsiq laf-euq tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq miq-aq cawqzaq nga jer. Mqsiq laf yawqha tsawrmyanr, siqlaq ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq jirpov maqdzanr le-a, smrmuiq yawnya ngaer tiqdmr maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiq mir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawrtaf ma. Uqduq tanq ma, aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf nae tanqjoer lar nae dawqcawq puq lar ma-aer lawq. Nymrshawq ghaqduq-aer dawqcar ya narhaq myanr ghae mya-aer lawq, aqyuif nyir-or. Maqlaeq mqdan nya nya, aqyuif nyir-aer nymrshawq ghaqduq nav lawr, aqyuif nyir-or. Jawrshar dovdov jawr-eu dur-aer lawq, aqyuif nyir-or. Myaqmyaq tiqpav ni nar lawr, yawqghaq navluf jawrshar maqdov nga laer lawr. Laqkhaq caer caer taqkawv lof jawrdav ma-aer lawq. Heugar yawmyaq ghaq oe-anr nae hawle ngaq-anr nymq-mr ngaq yar ghaq dzaeqni lawr, yawqghaq navluf kov laer kov caer laer ghae naeqlaf-awr nae, cantae davluf-eu ghae taqkawv lof jawrdav ma-aer lawq. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu garkawv aqyuif nyir-or. Nymrshawq ghaqduq nar khawfni yawcaef caef nya de, aqyuif nyir-or. Dae myanmyan arbu yawbaq baq laer ghae dm dm-euq yuf-eu haer yawbaq baq laer ghae heu-aq maqlof gar dur nya le laer-euq, naqliq ngaq laf-anr turdov le-awr nae, mawrdo yawcaef caef nya le heu-aq laer, arbu yawtmr par gheu daf-awr nae tiqhaeq par yuf-awr nae tur-awr nae, yawnaf mawr-eu dov-eu aqyuif nyir-a. Nymrshawq ghaqduq nar myanmyan naqliq kof laf taf 15 navti-anr lor, 20 navti-anr lor laer oedov-eu lawr. Nar nymrshawq naqliq kof laf taev laer byan ngae oedov-eu aqyuif nyir-a. Arlor oemuiq laer aqyuif nyir-or lo ghae maqmya-aer lawq. Oekeuv nar khawfni taeq garkawv aqjeq jeq jagaq naeq paq nga laer aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu computer-anr jawqmaeq pov-awr nae gawr nae nar khawfni mrmyawq purlaf baf luiv taq-anr nae-euq taeq naqliq yaef laf-anr heugar lar daq-euq aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf uqtur turdov le nar khawfni yawqha mrmyawq yawqha jeq mr le laer pawmar paw yagar gar-eu can-eu taeq-eu lawr aqyuif nyir-or. Laer aqdui aqkaq-euq dawq dov-eu dawqcar mqpanr jir nar, tanqjoer lar ma le haeq laer-euq nyiq tiv-anr bi car ler ngae, arcuir cuir nae khawfni maqdan lar nyani smr tiv-anr par bi car ganr ghae nar khawfni haeq bi car ganr ghae nae, tanqjoer lar aqyuif nyir-a. Aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae khof lof shaq-eu dur-aer lawq. Khoerghaq nae khoermyav mur-anr aer joer taq-ir ler, khoermyav laf-anr aer joer taq-ir ler laer, haeq aqdui aqkaq-euq dawq dovlar miq-a le heu-aq laer yaef laf byanlar miq-a le laer taeq-eu khawf jawr-eu beu aqyuif nyir. Tsawrhaq yaq heu jawr nav ya taeq nga aqyuif nyir-a lawr. Yawqjeq teu tiqpov aqnav yawqha juqhu-awr pav nae maqlav dan nya laer ghae-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf ghaq bif ma aqyuif nyir-or. Uqtur turdov le nar khawfni noeqshaq garkawv khawf jav, laqkhaq caer garkawv khawf jav, laqkhaq caer garkawv maqjav-eu deuq ghae laqkhaq bi caer paq laer noeqdav-awq de aqyuif nyir-or. De noeqshaq garkawv yawkhav khar taq noeqshaq lawq aqyuif nyir-or. Nymr tiqjeq arcuiv arcuiv jagaq dav naeq ma aqyuif nyir-or. Mirnan วันที่ 3 nar mirnan nar yawr, saer nar manq yawr, iqnan nar myof tiqnan keuvlar ngaq de aqyuif nyir-or de, yawr nar myof keuvlar beu lawr aqyuif nyir-or. Myof tiqnan bala arsiq nar khawfni nanqyaer laer kur-eu siq arkhof nar khawfni lanq tiq khof miqcmq-eu arnan nar khawfni วันจันทร์ ngae nan keuvlar nga aqyuif nyir-a. วันที่ 4 ngae nan bala arsiq 11 siq-anr siqle gar khof nyiq par ngaq yar taq khof 17 khof aryamq ghae yawduima kawr-a le aqyuif nyir byalar cif-ir byalar cif-ir yawduima kawr-a aqyuif nyir-a. Daefhu le-euq deuq ghae mawq-ir taer taeq mae lawq aqyuif nyir-or. Jawrnan daeflar-euq daefle-euq deuq ghae huiqlar taer taeq mae lawq aqyuif nyir-or. Tsawrhaq yaq heu-aq daefle-eu ngae-aq, yawqghaq navluf burcoeni lawr aqyuif nyir-or. Khoer maqsiq heu tiqjeq maqsiq ni khof daefle-euq lof-aer yaqyoeq yaq-anr ngae nae-euq cur dav-eu teu aqgeu jeq cur nav khoerjeq pyeuf-eu lawr dawq purlaf ngaeq-eu khawf taqkawv taeq teumirnae aqdui aqkaqyaq laer daefle nar aqdui aqkaq-eu dawq dzawgeuf. Yawqha aqma aqda khoerjeq laer nar khoerjeq dzawgeuf laer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae yawqha yaq yawshuif daefle-euq deuq ghae aqjox ghae nae bidaef muiq nya-eu garkawv nar khawfni yawkhav khar cantae dav de aqyuif nyir-or de. Nymr kanr nar khawfni teugar aqbar awqpav pyaeq mawr laf-eu teu yawmyaq yamawr-eu teu nar khawfni iqnymr-euq nanyaq deuq heu nar yaq yawtir tir laer ngae nae muiqteuq yawkhav bihaw nga jeq aqyuif nyir-a. Yaq yoeq yaq ngae nae muiqteuq yawkhav bihaw-eu teu yaq teu aqcawq autistic laer aer mae lawr aqyuif nyir-or. Nargawr nar khawfni yawkhav maqganr laer aqcawq lof maqganr ni-euq tov lof pyeuf-ir par ghae-eu jeq lawr aqyuif nyir-or. Haeq teu pawpav pyawq-ir nga jeq aqcawq naeq-aer khawf maqjawr nya laf dawq purlaf ngae-ir khawf yawawq maqawq laf aqyuif nyir-a. Myaqgui kaq nae taev haw mir-aer lawr. Teumirnae yawmyaq jeq aqyuif nyir-or myavnuiv purlaf nar myavnuiv purlaf cawv-ir-eu teu yaq-anr aerkeuv mir-aer heukawv ghaqduq jagaq naeq-eu teu nar khawfni aqjox ghae nae yawqha yaq muiqteuq yawkhav maqbi haw ni-euq bijawr dav-eu garkawv de aqyuif nyir-or de. Yawkhav khar cantae dav aqyuif nyir-or. Nymrshawq ghaqduq nar khawfni yawcaef caef nya laer aer-eu lof-eu yawqghaq gaq-eu aryamq anr le shawr-ir mir-a de aqyuif nyir-or de. Danrtav ngar jeq yawduima caevluf nya. Teugar iqnan ghaqduq nar khawfni uqshoe guikanr narhaq-eu teu nar khawfni lawr. Mawrkawr awqpav narhaq-euq teu partav hawpav uqyaer yawmyaq yaerle aqjeq de aqyuif nyir-or de. Teumirnae partav hawpav jawr-eu deuq nar khawfni aqjox ghae nae yanrnya nya laer yawkhav khav yanr dav lawq aqyuif nyir-awq. Aqduimaf par nuiq-awr pav nar khawfni yawcaef caef-eu khoergawr heugar caef ngar de laer jagaq naeq-aer nya. อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย teugar ghae yawcaef nga jeq iqnan nar lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae mawrdo yawqha mawrdo khof lof beqpar ngaejawr-a lawr aqyuif nyir-or. Yawmuiq jawrshar dov-eu paw yawqkhaq khaq hawluiv dav lawq aqyuif nyir-or. Teu narmaer banq haqmae-anr saqpar daeqkaq-eu lof haqlaer irsanq ni jav ngae, jav gar ir ngaejawr-aq laer, haeq yawcaef khof lof caeflar yawgav khof lof gavlar nar khawfni miqcoeq paer dmq yawlmr lmr laer dmq lawq aqyuif nyir-or. Nymrshawq ghaqduq nar de aqyuif nyir-or de teugar AM 1476 วท เชียงใหม่ teugar cantae dav lawq aqyuif nyir-or. โทรศัพท์มือถือ กดแชร์ laer ghae paq nga laer dur-aq มือถือ par ngaer yaf nga ler aqyuif nyir. Nar ngaer yaf-euq mir-aer teugar daf-or ngaer yaf maqngeur nga nymrshawq ghaqduq nar irkanr ngaer yaf nga irkanr heugar yuf gaq lawr aqyuif nyir-or. Nymrshawq jaryur dov naeq-euq jarhaw lawr aqyuif nyir-a lawr. Teumirnae teugar irkanr ngaer yaf nga aqyuif nyir-a. Aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq aer-euq ngaq-euq Facebook-awq paf nae cantae daf-eu deuq nar maqpar ya haw-eu nga lawq. Myanq gar nae can can ir nar khawfni uqshoe dawqcar nyiq tiv car jir-awr nae hawr-eu hawmawr-iq siq โทรศัพท์ ngaer yaf nga laer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae โทรศัพท์ paw Facebook-awq paf maqya cantae dav-euq khawfni AM 1476 วท เชียงใหม่ teugar le-anr nae cantae dav-awr nae tiq ghaq tiq ghaq กดไลค์ กดแชร์ laer ghae naeq lawq aqyuif nyir-or. Sher nan yadeuq nae bi car-euq heu nar khawfni lawr aqyuif nyir-or. Teu yanrsar nae yaq jawrle-awr nae yawqha nymrdanq bimuiq davlar-eu garkawv car-eu ghae ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq. Jair muiq-anr jawrle nae danrtav ghawqshaq gaq-euq garkawv, Jair ardov mawrlanq nae car-euq heu tiv ghaq duq ler laer ngeur nar khawfni nawr hawmawr nar-aq ngaeqcawq par ghae nya le laer, aerkhawfni maqpyawq yawqpoe yawq ciqpyawr par ghae nya safdawr dawr nya laer lawr aqyuif nyir-or. Yawqha nae-euq yaghawq ir-euq ghaq-anr ghawqshaq gaq-euq garkawv carkeuv-eu teu ghae yawmyaq ghaq ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Heugar nae nar nan yadeuq nae car-euq tiqtiv parbi narhaq dav nya-aer lawq. Heu tiv narhaq ghaq nar garkawv laer par ja gaq dav naeq ma aqyuif nyir-a. Aqnyir pirjeuq nae car-euq nar khawfni aqnyir pirjeuq aerdov nar, yapir taqdawr laer car-eu teu tiv taef-aer bi narhaq naeqlaf mae laer noeq-eu dur-aer lawq. Aqnyir pirjeuq nae car-euq yawmyaq tiv jav-a de aqyuif nyir-or de yapir taqdawr laer khawf jav, mrcoeq lavnmr laer khawf jav. Arnar, nawq-anr mawf nar ngaq-euq nuima cawv nya laer lawr khawf jav. Arnar teu yawqghaq gaq-eu aryamq keuvlar nar ghawqshar shar ghae nya laer lawr aqyuif nyir-or. Teu nar mirnan nan-aer bi car maqde. Arnar, Jair heu ir-euq lafkhoer nar nawq naeq-aer yanr maqpar ya shar-eu paq nga-i laer car-eu khawf jav lawr aqyuif nyir-or. Jeqha meuq-anr yaqmiq aqbur mawrdo anqduq-anr dawqdae gha ler-euq laer khawf jav lawr aqyuif nyir-or. Yawmyaq hmq jav-a de aerkhawfni iqnymr pandav hmq nar khawfni yaqmiq aqbur nawmaf lof yawmuiq muiq-eu deuq-aq yaqyo aqli yawtsaq maqngeur nar maqtser-eu paq ler laer lawq maqgeuf-eu paq ler laer car-eu heu tiv aqjox car-eu nya laer taqkawv lof narhaq byawq dav nae nymr garkawv laer ja gaq dav naeq ma aqyuif nyir-a. Muiq le laer yawmuiq taq car, miqmuiq yawmuiq tiqgar maqdzoeq-a. Miqmuiq yawmuiq tiqgar dzoeq-a. Aqcawq tser smq ma tiqghaq taef nga jeq. Miqmuiq le laer baqtser taq tser, baqtser nawq ha nae tser jeq maqngeur-a. Baqtser aqcawq nae bi tser jeq nawr muiq-awr, nawr gharduq ghawqshaq-iq maqghae nya lor muiq-awr. Ghawqshaq shaq ghae lar mya muiq-awr ngar ha tiqghaq, nya haw-or haw bav sheur ma-or-aer, coer baqzaq ngar ha tiqghaq jir, mya haw maqcawq nan ngar muiq-awr lar. Aqcawq smq muiqdanq zanrshar-ir ngae, jeqlaq lawr-eu shawrba maqza le-aer, jeq-ir-euq nyiq muiq shawrba za-ir nar, dzoerdzaq pi sheuq laer aqcawq nanr kur mae. Ghawqshaq shaq ghae lamya muiq-awr ngar ha tiq ghaq, baqsheuq-or hawzanq shar ma-or-aer, coeqbaq zaq ngaq ha-anr tiq ghaq jir, yawshar laer maqnoeq tsaev pyeuf ngar muiq-eu lar. Myavhaw maqcawq nar ngar muiq-eu lar. Maqtsaq ler-eu deuq-aq, myavhaw maqcawq nanr ngaq jeq laer tsaq-euq teu. Tiqdeuq-aq nar-aq, yawqha tiq ghaq daefle-eu yawr-eu laer-aq laer, noeq-eu dur-euq yuif nyir-a. Ngar jir noeq mir-a yuif nyir-a lawr. Tiqpov nav noeq beu-euq yuif nyir arma-ir laer-euq, yaqdaq heughaq mur nmr tiq ghaq laf naeqlaf maqjawr lawr ngaq laer-euq yawduir mar kaf nya kaf-iq laer lawr tiqpov nav lawr. Teu yawqha tiqpov nav noeqganr maqler laer dur khawf yawduir mar kaf gar-ir dur. Arnar, yawmyaq jeq lawr yuif nyir-or. Teu noeq noeq nar khawfni-or laer-euq, yawmyaq ghaq noeq beu-euq yuif nyir tiqpov nav noeq ler-eu tiqpov nav noeqdov lar-eu lawr yuif nyir-or. Ar laer-euq ngar ngaqma jawr nav aernaeq ma yuif nyir-a. Ngaqda maqngeur nawr-aq jeq aqsur ghaq naeq-aer jawr-ir nmr nawr laer, ngaqda maqngeur nawr aqsur ghaq naeq-aer-euq aqsur ghaq laflar paq nga nawr laer lawr ngaqma-anr lawr. Aqjeq mirnae laer nar khawfni aerni ghaq-eu jeq-aer lawr yuif nyir-or. Aqjeq mirnae laer ngeur nar ngaqma nav lawr yuif nyir-or. Yaqmiq aqbur-euq myawf mr-eu laer yawqha-euq aqkaq paw-aer le nar, arnav khawf bym maqyuif nyir-or, miqcoeq paerguf khawf bym, irkanr mrdzaq khawf bym, pyur paw sawr le nar maqsawr dov nya le yuif nyir nar. Ngar ghae ngaqma lof kaf mir-a laer noeq mir-a yuif nyir-a. Pyur paw sawr-eu paw-aer le nar khawfni, teu tiqpov-aq nar, noeqganr lar gar-iq dur tiqpov-aq nar, teu aqkawr kawrlar maqsawr dov nya laer lawr yuif nyir-or. Kaqnirsaq laer ngaq nae sanqbof jawr ngae khawf taqkawv yuif nyir-or. Yawqjeq yawq nar khawfni, sawf-eu yawmuiq dovle ngae kaqnirsaq nar khawfni ghanrcae lor. Aerkhawfni irsanq ni maqmuiq lor laer dovle mae yuif nyir-a. Ngaqma nar, pyur baf teu yawjeq maqnav 100 baf lor, 500 baf lor, 100 baf lor, 50 baf lor laer tov lor janr taq-euq teu nar lawr yuif nyir-a. Cawq nae janr taq-euq teu, khoerjeq khoerjeq laer yawkhav khav-euq maqhaw siqnya-a le yuif nyir. Yawqha tsawrmawq par mawq lar gar par janr dov laf-euq maqsiq-aer lawr. Nawqda pyur baf aqkuir saqcanq lof-aer jeq tiqtaf yur mae de laer lawr. Yawnyoer nyoer laer ghae-eu jeq lof-aer tiqtaf yur mae de laer, yawner tiqtaf yur mae de laer, arnar aqcawq baersir laer aer-a laq, baersav laer aer-a laq laer tov lof-aer mae yuif nyir-a. Arnar aqyawf-euq yaq nae-euq pyur 100 baf dawqpar-ir-euq ghae-euq 20 baf teu lawr, yawnyoer nyoer laer ghae-eu teu laer, 100 baf dawqpar ler gar 20 taf gui naeq nga ler yuif, 10 taf gui naeq nga yuif nyir-a, 10 taf lawr. Nar aqyawf-euq aqli mir-aer lawr, aqyawf aqli mir-aer, ngaq-anr dov jawrgar ngaq-anr dov nae par le-euq lawr, aqma jawrgar pyur baf par-ir sher laer. Nar par naeq-euq ler nar, arlor heu nar, pyur baf aqma taef par-ir khawf nga laer, 100 baf par-ir gar 200 baf ya nga le laer-euq bifkhof le nar khawfni, haer aqyawf tov lof bif-a lor le laer maqsiq maqsiq laer tov lof-aer mae ngaqma lawr-ir. Teumirnae yawduir ma kaf nga le-eu ma nawr laer parya aernaeq mae nae tiqpov-aq nar lawr yuif nyir-or. Teumirnae arma ngaqda maqngeur nawr aqsur ghaq laf naeqlaf paq nga le nawq-anr laer lawr yuif nyir-or. Heu nar khawfni tiq ghaq tirghaq aerni ghaq-eu dawq lawr yuif nyir-or. Arhu tsawrhaq nar sanqbof khawf maqya jawr. Tov lof-euq noeqdov nya-awr nae tov lof guidov nya-eu khawf maqgar mae lawr yuif nyir-or. Arhu nar arneq purlaf khaef beu yuif nyir lawr. Aqjeq jeq khaef beu yawjeq maqnav-aer ngae aqyaf saef-eu nar khawfni hae, 1 cir lor 2 cir lor heu pyaq nar 3 cir lor geuf-ir dzer laer nar, aqcawq-eu nymr 1 cir lor 2 cir lor laer-euq khaef ghaq nar heu pyaq nymr 3 cir lor nar tif smr par nyiq par ir gar smr oeq nga laer-euq par janr par janr hae myav cir lor kardov maqde, aqyaf heu mawr nar-eu myav cir lor byanlar jeq mae laer aernae saef nga lawr yuif nyir-or. Hae khoerlof yumluf beu yuif nyir nar, iqnymr nar aqjeq khawfni pyur teu nuinoeq nae sawr-eu beu lawr yuif nyir-or. Teumirnae yawkaf laer maqngeur-a yuif nyir-a. Yawqha yawqha ya-aer ngae khoerlof maqya ymq-eu mir-aer maqnoeqdov nya-eu taef-aer lawr. Teumirnae aqpi tsawrmawq tiqdeuq aqnar Aqbawr tsawrmawq tiqdeuq-aq nar, nawqma taef maqngeur ngamaf dov-aer mae le laer maqsiq canr tae tae jawr-eu dur yuif nya lawr. Yawqghaq nav taqkawv mae yuif nyir-or. Heu nar khawfni tiq ghaq tirghaq aerni ghaq-eu dawq lawr yuif nyir-or. Teumirnae heu nar dawqcar car gar narhaq nae jagaq naeq-eu aerlawq yuif nyir-or. Yuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq iqnymr nar lawr yuif nyir-or. Teugar yaq jawrle-awr nae pyur baf purlaf cawba lanqnaeq-eu garkawv khawf muiq lawr yuif nyir-or. Teu iqnymr nar yaq daefmyaq le-eu yawkhav maqmyaq-eu mir-aer, yaq daefcuiv le-eu mir-aer, heu nar juqhu-awr pav nar tsawrhaq yaq heu aqduimaf taq-aer meuq ประชากร laer nga tae. Yaqlanr dae tsawrhaq deuq heu teqle nga jeq yuif nyir-a lawr, yawduir mar teqle nga jeq tiqjawr ghaqduq lawr yuif nyir-or. Teumirnae heugar dzeur ghae lef-eu heumyav khof-eu yawkaq nar khawfni yaq bijawr myaq le-eu teu maqjawr-eu mir-aer lawr yuif nyir-or. Nar yawbae ba maqdir yawbae ba nar khawfni lawr, tsawrhaq yaq teu yawqha yaq maqbi jawrle mawfnya laer-euq yaq maqbi jawrle mawfnya laer lavnaq-euq khawfni maqsiq nya laer ghae-eu mir-aer, yawqha armyav ghaq baw nar armyav ghaq baw, armyav ghaq baw nar armyav ghaq baw, khoerngae jawr ghaqduq nar or yaqlanr dae tsawrhaq arjeq jawrdzeur nga le laer-euq teunar taqbi jawrle de laer yaqkaq bi kar ir-eu taef jav ghaq arsiq ja-eu lor, aqghawq pan-eu lor. Khoergawr nae nar khawfni teu yaq maqbi jawrle-eu laer-euq aqgeu jeq kamq nya nga laer kamq laer lawr aqyuif nyir-awr, nar yawqha jawrluf maqtoq laer dur nar uqma paef laer lawr aqyuif nyir-awr. Nargawr nae nar khawfni taef jawrnan jawrnan nar khawfni sanqbof jawrgor aqli maqaer aqbur maqaer yanr purlaf shar-euq khawfni taef yaq maqbi jawrle mawf laer maqsiq-aer khoerlof ghae myaq davlar laer ghae-eu mir-aer, iqnymr-aq yaq bi jawrle-eu paw yawkhav laejae luf-a de yuif nyir-awr de, aqjox ghae nae yaq bi jawrle nga laer laejae luf-eu teu nar khawfni, yaqlanr dae tsawrhaq yaq bi jawrle-euq gar yaq cu-eu deuq-anr aqma aqda deuq-anr ghaq bif-eu garkawv khawf muiq lawr, aqma aqda nae yaq cu ngaejawr-a lawr. Hawr-eu teu yaq maqjawr le nyani shaq-eu deuq-anr yaq bi jawrle-eu paw hawluiv dav-eu khawfni laejae dav laer lawr aqyuif nyir-awr. Arnar yaq daefle-euq nar khawfni aqjox ghae nae-euq yawmuiq par bi daef dav-eu bimuiq-eu tiq ghaq laer bi cantae dav paq-aer, hoyar purlaf-anr lavsav ir gar nae yawqjeq navluf jawrgar dzaqgar nae yaqsiq nuiganr purlaf bifnaeq gar nae yawduir ma laejae dav-a de yuif nyir-awr de. Teumirnae aqcawq ประกันสังคม มาตรา 33 hawr-eu 39 janrtaq-eu deuq ghae, yaq-anr ghae pyur baf bif, jair lar taqbav paw-iq bif, jair iqnymr nar khawfni teugar bi ya lanq-eu tiq ghaq ghaqduq tiqpar baf bi ya lanq-eu laer teu tiv ghae ja keuvluf mae de yuif nyir-awr de. Teumirnae ciqnuq khof ghaqduq nar khawfni marmarni ya maeq de laer maqaer tsaq nga laer-aq, heusiq-eu lafkhoer nar lawr aqyuif nyir-awr, 200 baf ghaqduq laer biflanq naeq-eu aer-eu teu ghae yaq tiqdeuq mar yaq tsawrmawq deuq-anr tiqdeuq laer lawr aqyuif nyir-awr. Aerkhawfni tsawrmawq-eu ghaqduq tiqpar baf bifdav-eu laer aer-eu teu nar khawfni, iqnymr aqyawfmaf ngaeqcawq taer taeq luf-eu lof-aer keuvlar paw pyeuf nya ir-eu pawpav nar khawfni myaqdzaeq lof dur mae yuif nyir-aq. Aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni gardzeur ghae lef-eu nar khawfni tsawrmawq-eu garkawv nar khawfni 60 nar 600, 70 khof nar 700, 80 khof nar 800 laer ya-euq teu nar khawfni, arkhof khoermyav khawvlar-euq khoermyav baf laer maqaer pav ni, 60 laer byanlar nar tiqpar taev laer bifnaeq-awq. Yawqghaq navluf artiv maqbaw ni laer maqsiq-aer tov ghae ja keuv-eu teu ghae aqjox jox-euq aertsaq lef nga aerdov lef nga laer-euq ya cantae dav mae yuif nyir-aq. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawq yuif nyir-awr. Arnar teugar pyur baf cawq lar taqbav-euq tsawrhaq nae บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ anr luf-eu deuq nae khoerngae khof heu ngae khof-eu baw-euq de, khoerdeuq bi ya-awr nae คนพิการ deuq bi ya ma laer aer-euq teu ghae, maqya jir-euq ghae jawr nga siq de yuif nyir-awr de. Maqya jir-euq teugar jawr-eu teu nar khawfni, teu aqcawq puq พร้อมเพย์ laer aer nga taef บัตรประจำตัวประชาชน aer-euq maqjanr tsaq-eu lor laer lawr. Nargawr nae nar khawfni yawqha-euq บัญชี pantaq-anr nae bijav gaq-ar nae, บัญชี teu yagar maqbi garni bijav-euq lor, บัญชี purlaf khoer heu maqtsaq-euq lor laer lawr, bi ya mar jer de yuif nyir-awr de. Teu ghae yuif nyir-a de aqkaqyaq-anr jagaq naeq-aer lawr. Aqnar jair tiqkawv ghaqduq nar khawfni lawr aqyuif nyir-awr, aqnymr nar khawfni dawqdae gha-eu paw bimuiq davlar-eu laer aqduimaf par nuiq-ar pawpav nar khawfni, teu aqcawq dawqdae gha ir ma laer ghaqhaiq dov ir nar khawfni lawr aqyuif nyir-awr, yawqha ลงทะเบียน laer ghae nar khawfni, mirnan nan war tiqtif bala arsiq heusiq-anr lawr ngar jagaq naeq ma nae, วันศุกร์ ngae nan tsaqlar ngaq nae วันศุกร์ ngae nan uqcif tawqpaw naqliq ngaq laf nae bi ลงทะเบียน ma laer aer-euq deuq nar yawqha ya lo dzeur nar khawfni, 400 baf gaka naeqlaf-a de. Heugar aqduimaf par nuiq-ar pawpav dawqdae gha-eu teu, yawqha-euq จังหวัด-anr jawr nae yawqha-euq จังหวัด-anr khawf gha ir nya mae jer. Haeq yawjeq maqnav jeqha meuq-eu jawr nae lawr. Teugar Maeqdzaq meuq-eu jawr nae jeqha meuq-eu gha le-euq khawfni aqmyan cavghaq เชียงราย nga teu. โรงแรม gar hmq yuf-ir nar khawfni yawjeq maqnav โรงแรม heu mq tiqpar baf laer poeq nar khawfni yawqha bif-ir ngae 600 baf laer bif-awr nae 400 baf deuq aqcawq-aq gaka naeqlaf-eu laer lawr. Arnar hawq dzaqdzaq-ir ngae yawjeq maqnav tiqpar baf laer-euq poeq-eu dzaqjir nar khawfni 400 baf laer aqcawq-aq cawba nar khawfni 600 baf lor laer bi gaka-eu laer lawr. Aqyuif nyir-awq teu nar khawfni yawqha ลงทะเบียน ghae-euq nar, smq nan ghaqduq ngeur nar maqbi cantae dav jir de. Aqyuif nyir-awq de nar gawr nae nar khawfni yawqha ลงทะเบียน lof nar laer ghae maqghae nya ngar juq-awq paf nae lawr. Aqyuif nyir-awq, yawqha mawrdo irkeuv-awr nae jan-ir-eu สแกนจ่าย laer ghae-eu lor laer lawr. Aqyuif nyir-awq, aqgeujeq khawfni teumirnae aqyawf jeq aqyawf muirpar cantae dav maqngeur nar lor lor mae jer lawr laer yawqha cantae-ir ngae maqcan taq, yawqha maqcan tae tsaq nar khawfni maqpyeuf dav nya ngar nae aqyuif nyir heughaq aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu aerlawq. Arnar jar-ir tiqkawv ghaqduq nar khawfni teu aqdirmaf taq-aer meuq heu nar lawr. Aqyuif nyir-awq, aqcawq teu dawqdae gha-eu aryamq keuvlar mae lawr, taef yawqghaq gaq-eu aryamq par keuvle nar. Teumirnae iqnan nae dawqdae, mirnan nan-awr tiqtiv nae dawqdae gha-eu laer tsaqtsov nae bi gha dav-euq teu nar khawfni, aqcawq tsawrhaq yawmyaq gha lar-eu lof-aer tser maqmeuq lafkhoer khawf muiq, jeqha meuq lafkhoer khawf muiq, uqyaer yaerle-awr nae uicuiv danqbyan le-euq teu ghae lawr. Aqyuif nyir-awq, aqjox ghae nae lavbur nya nga laer yawkhav khav-eu cantae davluf nga taef iqnymr nar lawr. Tser maqmeuq-eu ghaqduq nar khawfni lawr, aqyuif nyir-awq ghae yawkhav cantae davluf mae lawr. Teumirnae ngar aqnymr jagaq naeq-euq garkawv heu ghae teugar dawqdae gha-eu paw-euq garkawv jagaq dav naeq nya. Aqyuif nyir-awq, garjawq purlaf lavmuiq-eu pawpav lawr. Aqyuif nyir-awq, teugar เทศบาลนครเชียงใหม่ lawr. Aqyuif nyir-awq, teugar ปรับปรุงผิวจราจรถนนรอบคูเมือง laer aer nga taef. Ircuf lawrgawv jav mae nae คูเมือง laer kur-eu tser maqmeuq-eu lafkhoer oeqcoer oeqbawq jawqjawq jav-eu teu teu jawqjawq-euq garjawq lavmuiq-aer jer de. Aqyuif nyir-awq de, teugar caev kaqtaf-anr laer teugar caev siq pum teugar lavmuiq dav ma jer iqnymr nar. Teumirnae yaqlanr dae tsawrhaq caev kaqtaf-anr hawr caev siq pum teu nar khawfni, caev siq pum nar ba canrpeuq pawpav nae oe-awr nae pavtuv tar pae paw oedov-eu garghof khoer mq kur mae nae aqyuif nyir. Caev kaqtaf-anr nar haeq gar ngar jawr dawqpae teugar ประตูเชียงใหม่ oedzeur-eu nae ประตูท่าแพ oedzeur-eu nae-euq lafcoer teu mq kur mae de. Aqyuif nyir-awq de, teu tsanq teu lanr cancaev-eu deuq aqcuiv aqnav yanr jer de. Aqyuif nyir-awq de, aqcawq lof ymq-eu garjawq ymq-eu deuq lof ghae yawmyaq nga. Aqyuif nyir-aq, teumirnae aqgeu awqpav ir-eu khoer myavmov-eu myavmov ya irkeuv-a laer noeq nar khawfni aqcuiv cuq huq irhuq lawq. Aqyuif nyir-awq, teugar นายอัศนี บุรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ nar khawfni เทศบาล paw aqyuif geuf nae hawluiv daf-eu lawr. ปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ teugar สำนักงานช่าง teu ghawqpav hawluiv daf-eu deuq yawqghaq navluf jagaq naeq-eu ngar taef nymr nar khawfni, คูเมือง-euq jawqjawq-aer teu lavsav daf-ir de laer วันที่ 3 ngae nan ardanq bae dav-ir jer de. Aqyuif nyir-awq de, วันที่ 3 ngae nan lawr mirnan nae ardanq bae dav nga-aer lawq. Aqyuif nyir-awq, teumirnae teu nar khawfni teugar caev kaqtaf-anr jer. Aqyuif nyir-awq, teu aqcawq บ้านธรรมปกรณ์ laer kur gar lawr. Aqyuif nyir-awq, tsawrmawq cu-eu teudeuq-anr lawr, teudeuq teudeuq nar tsawrhaq myaq nga de. Teumirnae nymrshawq ngar lo ngawq nae oecaev ngae teugar cawq lo gui ka teugar ngawq taq-euq mawrma-aer lawq. Aqyuif nyir-awq, teu yawqha ir taeq ngaejawr-aq, aqcawq lo naqtaq-eu paw maqbi irdov nya-ar pawpav nar yawkhav khav yanr lawq. Aqyuif nyir-awq, aqyawfmaf myawq mr dav-eu teu nar khawfni lawr. Aqyuif nyir-awq, teu aryamq naqli 9 laf uqshawq pav nae naqli 5 laf-anr keuvni mr keuv-eu jeq de. Aqyuif nyir-awq de, arnar tiqpov janr ngae 300 maer 300 maer janr-eu jeq. Teumirnae yaqlanr dae tsawrhaq yawqghaq navluf jagaq nae bisiq nya-eu jeq. Aqyuif nyir-awq de, teughaq aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq-anr jagaq naeq-eu aer lawq. Aqyuif nyir-awq, arnar heugar lavbur lavsheuq-eu pawpav pyawq-anr aer lef nar khawfni เทศบาลนครเชียงใหม่ ghae lavbur lavsheuq luf mae de. Aqyuif nyir-awq de, yawkhav khav aer lawr. Teugar lavbur lavsheuq luf-eu lof-eu ghae dawqdae ghaq-eu paw bimuiq davlar-eu laer cantae daf-eu teu nar khawfni นายนิรักษ์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ nar khawfni ผู้บริหาร laer nga taef ราชการ bawqmaf laer lawr. Aqyuif nyir-awq, aqjox gmlar nae-euq teu ทำความสะอาด jer, ทำความสะอาด laer nar lavbur lavsheuq-eu lawr. Yaqlanr dae tsawrhaq cif aqsaf laer aer-eu teudeuq deuq dawqtawvni dawqtawv-euq garma ngaq kanr jer. Aqyuif nyir-awq de, ardanq bae-eu kanr nar khawfni teugar สภานวรัฐ nae-euq ประตูท่าแพ keuvni jeq. Nyiq kanr ghaqduq nar khawfni teugar หน่วยดับเพลิงกู้ภัยทางน้ำ laer aer nga taef-aer gawr nae nar khawfni สำนักงานการท่องเที่ยว เทศบาลนครเชียงใหม่ keuvni jeq. Smq kanr ghaqduq ler laer ngeur nar khawfni สภานวรัฐ nae huirba ศูนย์สุขภาพบ้านเด่น jeq. Oeq kanr nar khawfni teugar สถานีรถไฟ สถานีรถไฟ nae-euq teugar ถนนเชียงใหม่ลำปาง keuvlar keuv-eu jeq de. Ngaq kanr nar khawfni teugar สภานวรัฐ nae-euq huirba Saqpaq navlar narma dov haeq pawpav nae ir-euq teu, khoerba teu canq teu lanr siq-ir laef-ir jeq de yuif nyiq-eu de. Teumirnae yuif nyiq aqdui Aqkaqyaq-or laer-euq tov lof aernaeq nga taeq heu yaqlanr dae tsawrhaq yawqghaq navluf lawr. Teu ngaejawr ghaqduq nar khawfni lavbur lavsheu garkawv khawf muiq, siq-ir laef-eu khawf muiq, teu yawqghaq navluf garjawq ymq-eu ghae jov jov ghae nae-euq tiqpov aqnav nar khawfni arcuiv aqnav taef-aer aqkawr kawrlar taeq nar khawfni garjawq purlaf pi taeq nga nae yuif nyiq teumirnae cavlav cawv ymq-eu teu lawr, garjawq ymq-eu teu yawkhav khav can taeq daq jeq yuif nyiq-or. Aqyawfmaf nae aernaeq-euq pawpav ya can caev paq-aer ghae nae-euq yawqha ya taeq ngaejawr khawfni teu pawpav maqir ni laer lawr yuif nyiq-or. Heughaq yuif nyiq-anr jagaq naeq-aer lawr. Heugar nae nar aqnyir miqsuf nae car-euq tiqtiv parbi narhaq dav nya yuif nyiq aqgaq gar nae maqaer nae sar nya le laer car-euq teu tiv taqkawv lof narhaq byawq dav ma yuif nyiq-or. Nya jeq laer car-euq aqnyir miqsuf nae car-euq ghae yawduirma narhaq muiq nya yuif nya. Ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq yuif nyiq-or tiqdeuq aqnav gaq gar nae maqaer nae sar-eu laer jawr mae nae yuif nyiq iqnymr-aq yawqha-euq dawq ngae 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 maqaer nae sar nga laer sanqbof purlaf-awq bof nae nya mae de yuif nyiq-or de. Teumirnae laer-euq gaqnya gaqnya laer maqaer nae khoerkeuv nuirhanr maqshir nya ler heu-aq laer durnar khawfni sanqbof khawf bof nae lawq yuif nyiq-or. Sanqbof bof gar maqdawq ni yawqha-euq dawq-anr nae bi gaq mar le laer durnar khawfni aergaq ghae yuif nyiq-a tiqjeq maqngeur-a lawq. Yawqha-euq nuima yawqha-anr cafnaeq laf-eu mir-aer aernaeq-eu caw-eu khawf tiqjeq maqngeur-a yuif nyiq-a. Heugar nae nar garkawv par ja gaqdav naeq nya yuif nyiq-or. Kawv ghaqduq nar khawfni yawqha mawrdo yawmuiq jawrshar dov-eu paw hawluiv dav-eu lawq yuif nyiq-or. Teugar baftaw laer kur nga nae yuif nyiq yawqha ha ir ha lar gar lavsaf-eu baf teu hmq nar lawq. Iqnymr nar jeq yuif nyiq arhu nar yawqha heugar lo taqbi-a ghae ir nar heugar gar lavsaf-eu laer nar khawfni heugar lavsaf nya nga nae yuif nyiq. Iqnymr nar baftaw teu nar jeq yuif nyiq-or tiqkhof-eu ghaqduq oeq pov lo taqbi-a laer aer nga tae. Yawjeq maqnav-aer ngae or laer-euq yawbae ba nar jeqha meuq-eu jawr-euq iqnymr nar khoerba lavpaf-anr jawr ir-euq laer lawr yuif nyiq-or. Iqnymr nar lavpaf-anr jawr ir de laer nar khawfni yawqha-euq taqbi-a bar-anr khoergawr maqjawr ir, yawqha-euq bafpaq caco gawr maqjawr ir-euq khawf tiqjeq maqngeur-a jeq. Lo taqbyav ghae nya-a jeq de yuif nyiq-eu de. Lo taqbyav ghae laer aer heu nar khawfni yawqha taeqlar carlar ngae yawqha-euq tsawrmyanr โรงพยาบาล heu hmq-anr tsawrmyanr bi anr nae lavsav mar toq laer dur nar khawfni heugar lo taqbyav ghae-ir jeq. Lo taqbyav ghae-ir laer aer teu nar khawfni yawqha heugar heugar jawr nga de laer yawjeq maqnav nymr car-awr nae jawr nar khawfni yasanr pyaq nae sanqbof bof naeq-aer heughaq yawjeq maqnav ngaq-euq tsawrmyanr aernaeq-aer nae ngaq-anr jeuq arcar aernaeq nar-euq heughaq heugar jawr mae nymr laer aernaeq-euq บ้านเลขที่ heugar heugar laer dawv-anr naeq nya-eu lawr. Heugar jawr mae de laer lawr พักอาศัย laer nga ที่พักอาศัย lawr yuif nyiq-eu. Teumirnae yuif nyiq aqdui Aqkaqyaq deuq aqgeu tu jawr-eu khawfni baftaw ymq-eu deuq nar khawfni khoerlof jan-anr nar taq-iq mirkhanq khanqlan ni ymq nya mae jeq de yuif nyiq-eu de. Heukawv ghaq duq nar yawshawr shawr laer aernaeq nya-aer lawr. Yawqha baftaw teu nae lavsav ir-eu lawr lavsav ir-eu lawr. Arhu arnan nar khawfni heugar heugar lavsav-eu laer yawqha nymr dawqpae nar yawqha nymr dawqpae lawr yuif nyiq-eu. Nar iqnymr nar yawqgar navluf lavsav nyalar mae de laer aernaeq-eu teu yawqha har lavsav ir-eu duq-anr yawqha-euq ทะเบียนบ้าน yawqha บัตรประชาชน tawqpar laer maqloq-aq jeq. Yawqha-euq jawrduq jawryar-euq heugar heugar gar jawr mae laer marmar ni tsaq tsov-euq khoer บ้านเลขที่ purlaf lor laer maqsiq-aer-euq khoer pyaq nymr pyaq nymr irkanr car-awr nae khawf jawr-eu laer lawr yuif nyiq-eu. Haeq tov lof caf naeq nar geuf nya mae jeq tiq khof-eu ghaq duq oeqpov bof-anr lef nya-a jeq de yuif nyiq-eu de. Heughae yuif nyiq aqdui Aqkaqyaq ghae cantae dav lawr yuif nyiq-eu. Arnar jar-ir tiqkawv ghaq duq-aq yuif nyiq-anr jagaq naeq-eu heu nar khawfni คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ teu nar khawfni วันเกษตรแห่งชาติ arkhof 2500 taf 64 khof jan-eu jeq de วันที่ 27 bala arsiq heu siq nae วันที่ 8 bala arsiq heu nar caeqlar-eu siq-anr teugar ภายใต้แนวคิดสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาสู่เกษตรทันสมัย ความมั่นคงทางอาหารและความเป็นทางคาร์บอน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน laer aer nga taeq heu nar tsawrmyanr nga de yuif nyiq-eu de. Tsawrmyanr yawmawr yawmawr nga-aer lawq. Teugar garkawv iqnymr janrdov-eu teu hmq-eu tsawrmyanr de yuif nyiq-eu de. Teugar ศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ teugar jan maqjeq. Heu nar khawfni aqduimaf-euq sanqpaq พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 lawr yuif nyiq-eu วันที่ 28 bala arsiq siqsiq gar dzeur ghae lef-eu gar aqyawf arkhof byanlar-euq teugar damq naeq-eu jeq. Teu-eu lafkhoer nav lawr yuif nyiq-or, teugar aqduimaf-euq sanqpaq-euq garkawv yawmyaq jeq pyaeqmawr nae oegawr nae nar khawfni saqlanq aqda ka-eu paw yasiq nuiganr bifnaeq-eu yawmyaq jeq pyaeqmawr-ir jeq laer-euq tov lof-aer nga taeq. Arnar gawr nae nar khawfni saqlanq aqda ka-eu paw yasiq nuiganr aryamq yawnymr nymr laer yur-awr nae maeqnaeq-eu jeq ghae jav-ir jeq. Saqlanq aqda aqsur ghaq nae ka-euq muiqdzaeq nga laer yawjeq maqnav mardae, aqsur ghaq nae ka-euq tanqhoq, aqsur ghaq nae ka-euq caer, aqsur ghaq nae ka-euq muiqdzaeq nga laer tser-eu tser cae cae-eu ghae jav-ir jeq. Arbar purlaf bof cae cae-eu ghae jav-ir jeq de yuif nyiq-eu de. Suq-anr laer nga taeq, yawqha heugawr jawr-ir-eu duq lawr. Teu suq-anr laer aer-eu teu aqsur ghaq nae janr-euq muiqdzaeq nga laer ghae bijav. Saqlanq aqda purlaf anq-eu ghae bijav jeq de yuif nyiq-eu de. Teugar กลุ่มวิสาหกิจชุมชน heudeuq nae lawr yuif nyiq-eu. Teumirnae mirtsaq paertsanr teugar bi janrdav-euq teu nar dawqtawv-eu 400 rar-iq ghaq duq jeq mirtsaq paertsanr yawjeq-aq jeq yuif nyiq-a. Haeq teugar ghaq-ir nya nga de yuif nyiq-eu de. Iqnymr nar khawfni ciryaeq yaeq-eu aryamq yawmyaq ghaq ciryaeq yaeq-eu yamawr nga-a laer ciryaeq yaeq-eu aryamq keuvlar nga heubeu laer aqghoe li haq nae car-euq dawqcar maqpanq naeq aqsiq ler cuiv nuikhof-a laer noeq ma lawr. Aqghoe li haq teughaq yawduir ma-euq carnya nya laer yawqha-euq aqbur jawr nawr-aq bimr dzaq-ir ma laer maqsiq khawf noeq. Ciryaeq yaeq yaeq jawrgar nae arjeq carnya nya le heu-aq laer yaeq ngaer nae yaeq khof pyaeq ka laer maqsiq car mae nae. Tafkawv lof-aer narhaq byawq dav ma aqghoe li haq nae car gar yuif nyiq-or, aqghoe li haq lar maeq laer car-eu teu tiv lawr yuif nyiq-or. ghoe Lihaiq lar mae le laer tsaq-euq ghae ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Naqli tiq laf ghaq duq tiq aer lar haeq taef aqyuif nyir-a taef byanlar shaw-iq nga-aer lawq. Aryamq arcuir cuir ngeur navmaqpar dzer nga-aer lawq. Aryamq teugar dzer-eu teu ardov arcan saef ceuvleu aqkaq jawr nae tsaq-anr-euq lawr aqyuif nyir-or. Taqkawv lof narhaq byawq dav-awr nae aqkar noeq khmr te meuq pawnae-euq bi gaq laf-euq garkawv narhaq ghaq nar cawq tsawrjeuq naeq-aer laer-euq Karen tsawrjeuq naeq-aer laer parbi jawrdav ma aqyuif nyir-or. Guiqlanq heule ma yawqghaq navluf cawq taqkawv lof jawrcawq naeqlaf-eu lawr aqyuif nyir-or. Aqkar irnov cif aqli-aer yawnaeq-aer bi tanqjoe ma aqyuif nyir-or. Ghawq-ir ma nymrshawq ghaq duq nar. Guiqlanq huiqma, yawqghaq nav-awq. Lawrjir-eu maqir ngaq-a. Tiqghaq zaqghaq le nga. Or, lawqjir siq-eu tserpov yartmr luf nya ler miqja mae suf ma-or. Jir tiqdawq siq nga. Tserpov luf-aer yartmr luf nya-ir tiqdzaq kuir ngar tser ha yadzaq lmq lawq mir-a. Or, lawrjir ngaq ha tiqghaq ghawqshaq-aer mir-a muiq-or. Jirsanq maqmaq baw. Ghawqmanr zaq nga jawrsmr dae-anr sanqma lawrcoer maqnmr-iq. Ghawqbawq daef ghaq le nga. Or, lawrjir shaqzaq dar mir-a zaqduq shaqzaq aqda nyar laer lawrma muiq-awr. Aqda lawrjir shaqzaq-iq aqzaqzaq lawq mir-a. Or, tsawqpuq shaqzaq lawrnmr garhanr taef-a nawq, tsawqpuq aqyuif shaq laf garhanr taef-a laer noeqlar aqnya-ir, aqda lawrjir shaqzaq mirkhanq zaq lawq mir-a muiq-or. Danrtav shawqdzeq kaq-a yazaq maeqtsoeq shaq-eu lof-aer mir-a. Or, bawrtsanr zuif laqkhaq-a yazaq jir nymr shaq-eu lof-aer de. Lawrjir lafsheuq paer jar mir-a miqlo-aq, zaqduq lafsheuq paer jar mir-a. Or, boermiq suqshaq ghoqcu paq kar taef-a laer. Ngar sheu lafsheuq paer jar ngeur ngae de. Gaeqjir ngar shaq lafsheuq paer jar ngeur ngae. Or, miqshiq shar narhanr maqghoe le nya, narhanr sheuq-ar miqshiq maqghoe le nya sher ler lawrjir ngaq ha tiqghaq laf ngae-or, shar mir-a muiq-or. สสส เชิญชวนผู้สนใจร่วมกิจกรรมเดือนการฟังแห่งชาติ แก้ปัญหาความเหงาและโดดเดี่ยวที่ทำร้ายสุขภาพ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ ป้องกันได้อย่างถูกต้อง เพื่อหยุดปัญหาท้องไม่พร้อม สายบนยุค New Normal ใช้ ใช่คุณหรือเปล่า สัตว์โลกน่ารักที่น่าสงสาร สร้างวัดสร้างโบสถ์ เขาว่าบุญหนัก ทำบุญ ทำบุญ สร้างบุญ สร้างกุศล โอน โอนเลย เป็นสายบุญหรือคุณเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันแน่ กลโกงอันแยบยลทำให้คนใจบุญตกเป็นเหยื่อ ทั้งในกรณีสร้างเพจปลอมขึ้นมาหลอก กรณีที่นำโครงการบริจาคจริงมาโพสต์ แต่ลักไก่ใส่บัญชีตนเอง กรณีนำภาพบุคคลมาแอบอ้าง เช็คให้ชัวร์ก่อนโอน สายบุญโอนไว รู้เท่าทันมิจฉาชีพ บนโลกออนไลน์ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม ใช้เวลาอาบน้ำเป็นชั่วโมง เคย ซื้ออาหารอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็กินไม่หมดจนเหลือทิ้ง เคย ซื้อเสื้อผ้าราคาไม่แพง แต่ซื้อบ่อย ก็เคย หลงลืมที่จะปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่อยู่บ้าน เคย เราอยากให้คุณหยุด หยุดกิจวัตรประจำวันที่เป็นการทำร้ายโลก ช่วยกันรักษาและฟื้นฟูตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ที่เริ่มได้ด้วยตัวเรา อาจเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถทำได้ไม่ยาก ชายแดนใต้ ดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม ที่มีความแตกต่าง แต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ด้วยหัวใจของคนไทยที่มีความรัก ความเข้าใจ สามัคคี ปรองดอง